Tangi hotuhotu ana te ao Māori ki a Ngāpō Wehi kua tahuri nei ki a Tūpaengarau mā i te tatau o te pō. E 82 ōna tau ka huri kāweka nei, he uri nō Te Whakatōhea, Ngāi Tūhoe, Ngāpuhi, Ngāti Kahu me Te Whānau-a-Apanui. Ko tōna ingoa karanga ko Bub, ā, ko ia tētahi o ngā pou ahurewa o te ao kapa. ā, kapa haka i ārahi nei i ngā kapa e rua ki te taumata whakaihuwaka i roto i te whakataetae o te motu tae atu rā ki Te Matatini. Kei te marae o Parihi Manihi i Waihīrere tā tātou manu kāewa a Īrena Smith, ko ia te marae e apakuratia nei a Ngāpō Wehi. Taiho ake tātou ka whakawhiti atu ki a Īrena, nā te mea, mātāmua ake e te iwi kia tirohia e tātou he pūrongo mō te ao o Ngāpō Wehi. Ia nei te roa e kite ana ahau i tētahi wahine tino ātaahua rawa. Kua ngū te tohunga ahurewa o te whare tapere. Nō te tau 34 ka whānau mai a Ngāpō Wehi ki roto o Waioweka. I aua rā kāre i kitea ngā rerekē i waenganui i te Pākehā me te Māori, kāre pēnei ināianei. Nō te tau 55 ka hūnuku ia ki Tūranganui-ā-Kiwa ki te mahi pāmu, patu kararehe anō hoki. I taua wā tonu, he toa tākaro tēnihi mō te marae o Waihīrere. Kāre tino matau ki te reo. He āhua mōhio ki te whakarongo, engari i aua rā ka patua koe, ki te kōrero Pākehā, kōrero Māori koe. Nāwai rā ka tūtaki ia ki tōna hoa rangatira, ki a Pīmia Nen Wehi. I tūtaki au ki a Pīmia i Ōpōtiki, 17 pea aku tau. I konei ka whai wāhi rāua ki te kapa haka o Te Waihīrere, ā, ko ia te tīmatanga o tā Bub rāua ko Nen hīkoi tahi ki ngā taumata o te ao kapa haka. Ko Bub te matataki ki a Kuini Irihāpeti. E tana i whiua. Ko ka whiringa te ao. Ka haere ngā tau, ka tīmata i a rāua tō rāua ake kapa ki roto o Tāmaki Makaurau, arā ko te kapa rongonui o te motu, a Te Waka Huia. If you do well, no, I'm not going for gold. I'm not going out to win, I just want your best effort. If your best effort can't do it, too bad for you. E ono katoa ngā keokeonga papatū kua riro i taua rōpū. Kua mutu ngā mahi taumaha. Āe, kua mutu. Nāna tonu te ahurea Māori i kawe ake ki tāwāhi, ko te whakataetae taumāhekeheke ki Seoul i te tau 88 tētahi haerenga nui. Ko te tino kaupapa kia whakaatungia tātou, kei roto tātou i ngā mahi tūruhi nei. Nō te tau 2001 ka whakawhiwhia ia ki te tohu kairangi e Te Kunenga ki Pūrehuroa. Ka whakaarahia ake te kura o Pounamu hei whakaako i ngā mahi ā-rēhia i roto i te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau. I puta te pātai, mehemea ka whakawhiwhia te tangata purei violin ki te tohu, he aha te take kāre e whakawhiwhia tātou mō tātou mahi haka nei. Ana, koinei tīmata mai e haere tonu nei. E rima tau ki muri ka whakamānawatia rāua ko tōna hoa ki te tohu hapori. Kāre tino nui ngā whakaaro. Ahakoa he hōnore, he tino hōnore ki te Kuini, koinei he mahi i pīrangi māu ki te mahi. I taua tau tonu ka mate tōna hoa piritata a Pimia. Kāre he mamae kē atu i te mamae mokemoke. Kei te tangi tonu a mōna. Toro atu aku ringa. E 82 tau a Ngāpō ka hono atu anō ia ki tōna hoa rangatira. Mahue iho ana ko ana tamariki, ko ana mokopuna, mokopuna tuarua me ana tauira maha e ita tonu nei ki ana whakaakoranga kahurangi, ana tohutohu whai kiko.